Estamos cargando Fernando. No me digo que sí. No, cerrar con calma la gente. Estamos cargando Fernando. No me digo que sí. No, cerrar con calma la gente. Estamos cargando Fernando. No me digo que sí. No, cerrar con calma la gente. Estamos cargando Fernando. No me digo que sí. No, cerrar con calma la gente. Estamos cargando Fernando. No me digo que sí. No, cerrar con calma la gente. Estamos cargando Fernando. No me digo que sí. No, cerrar con calma la gente. Estamos cargando Fernando. No me digo que sí.